You know. Tere kõigile! Minu nimi on Maria ja tänaseks videoks on mul siis algkool versus põhikool. Kui sa saad ennast kuidagi samastada, kas või mõnegi olukorra tunned ära, siis ära unusta likeida seda videot ja sa võid ka seda niisama likeida, kui sulle meeldis see video. Ja kindlasti ära unusta siis mind subscribeida, sellepärast, et varsti on meil täis juba 200 subscribereid, mis on nagu... Ja ma arvan, et see on kõik! Alustame! Kas ma ei peaks minema kooli asju ostma? Oh, mul on pastakas eelmist aastast. Siin sind. Olen täna päris varakult kohal. Miks kõik mind vaatavad? Ma jõudsin ainult 1 minuut hiljem. Siis ei pea kodus õppima. Õpilane Laura Rannaväli, palun esitage oma kodune töö, mis teile Eesti keele töövihikus teha jäi. Palun esitage oma referaat, mis teil tänaseks pidi tehtud olema. Oh, see referaat. Klass, õpeta Pirni viimased 2 matemaatikatundi jäävad täna ära. Ma ootasin matemaatikatundi. Klass, täna jäävad teile viimased 2 tundi ära, keemia ja füüsika. Võite koju minna. Yes, yes, lõpuks ometi, yes! Oh, täna oli küll üks tore päev. Mul on kõhtühi, peavalutab ja vegavasind ja ma pean veel õppima ka. Tere kõigile! Mina olen teie uus õpetaja. Minu nimi on Liisa. Ja ma loodan, et meil tuleb tore ja tegus kooliaasta teiega. Tere! See, mina olen teie uus õpetaja. Siin on minu nimi, midagi tahate, kutsuge mind selle nimega. Ja ma tahan teile ühte asja öelda. Põhikoolis lähevad asjad karmiks. Ei ole enam mingit nunnutamist, me hakkame nüüd teiega õppima. Nii, esmaspäeval on mul siis tennis, teisipäeval on mul iluvennamine,
kolmapäeval oli mul iluuisutamine. Neljapäeval, ujumine. Ja reedel oli näitering. Mul on esmaspäeviti tantsimine. Juuma siis filmin ülejäänud päevad. See oligi kõik meie tänaseks videoks. Ma loodan, et teile meeldis see. Uuesti siis ärge unustage seda likeida ja mind subscribeida. Ning jah, ma arvan... kommenteerige alla, kui teile meeldiks näha veel siukseid versus videosi või nagu siukseid kooliga seotud videosi. Sest ma tean, et YouTubes on väga suur asi nagu see back to school season. Aga ma ei tahanud teha lihtsalt seda tavalise asja. Nagu, sul oleks tarvis pliiatsid, kui sa uuesti kooli lähed. Tahtsid teha nagu kooliga seotud asju, aga nagu... lõbusamad videosi, mis ei oleks nagu nii, et kool hakkab, mida oleks pigem nagu rohkem huvitav vaadata, kui see oli üldse kuidagi loogiline. Ja igal juhul, kui teile meeldiksid sellist tüüpi videot, siis kindlasti kommenteerige alla. Ja näeme juba järgmises videos. Tšau!